Uy, no más, qué chulada. ¿Te se antoja salir a caminar por el pueblo? Se me ve que le movieron el calendario, güey. Ya andan el 24 de diciembre ellos. Ahorita estaban tirando en cortito aquí, ¿no? No, aquí en cortito se veía como unos 50 metros si acaso se veía. Ya se calmarían o nomás están cambiando parque. Huh. ¿Qué te dije? Que estaba rellenando parque. A ver si sacaron los rifles, tío, para que no vean que lo traen de adorno. Hoy. ¡Au! ¿Sí escuchaste lo que iban diciendo los plebes? No, escuchaste lo que dijeron los plebes. Hay que vengarla a la verga, que no sé qué, como que ya les tumbaron a dos, tres. Simón. Y se está poniendo caliente el pedo, compa. ¿Eh? No, pues llevan el 50 empotrado ahí, pues. Simón. Se me que llevaban un mono atrás en la troca, güey. Llevaban un mono tirado ahí en el carro. Chale. A la vez. ¡Ande, cabrón! Uy, eso fue un bazucado. Están tramados allá todavía, mira. Están tramados allá todavía. Allá, güey, al final de la calle. Sí, están tramados. ¿Pero con qué están entramados, güey? ¿Son guachos o serán contras? ¡Ande!
Se escuchan los bazucazos y toda la roña, algo feo. Por los de aquí del 50, güey, no sé contra quién, pero la balacera está algo feo. Hoy nomás, bazucazos, compa. Ya no estamos hablando de pistolas, no estamos hablando de riflecitos, ya estamos hablando de bazucas, calibre 50 y algo feo. Hoy nomás. Que como canta el gallo. Kikirikikiriki. Tu madre. ¿En qué parte del 50? Aquí en el SIDA, compa. Por la calle Nardos, casi en el campo de béisbol. De fútbol, perdón. Por ahí está el atorón. Bueno, uno de los atorones, porque al parecer se ve como si se estuvieran enfrentando para allá para el lado del campito de fútbol. Y aquí en el SIDA. Se oyen detonaciones muy fuertes hoy. Esos eran calibre 50. Tun, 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 tun. Hoy nomás. Me los están tronando casi en la oreja. Está demasiado cerca esto, a ver si me dan un plomazo. La bronca que las casitas de ladrillo estas, esos tipos de calibres los atraviesan como si fuera mantequilla, compa. Esa es la bronca. Creo que ahora en adelante vamos a tener que comprar chalecos antibala para salir a dar la vuelta en 2 horas. Trucha para enfrente, trucha para enfrente. Trucha para enfrente. Allá está el atorón, viejo, mira, ahí están los carros atravesados, trucha. Para allá no le des. Sí, no te vayas para allá, güey, porque no te van a tomar como contra y te van a tumbar ahí con tu carro. No, ponte trucha porque está cabrón, mira. Allá está el alambre, ya tomaron, mira. Voy a jalar, güey, para no ver. No, y todo para allá está atorado. Sí, pues me arrecié el módulo, güey, ahí están tirando vergada los grupos pendejos. Sí. Voy ahí donde están tramados entonces. Sí, pues allá están tramados y tirando putazos buenos, ¿eh? Sí. Ah, mi tocó aquí, güey. ¿Eh? A mí Cholo lo tocó aquí. No, no. Sí, pues aquí estaba parado allá afuera cuando empezaron a tirar plomazos. Pues nada, mi topero aquí nos tocó, güey. Hoy nomás. Tum, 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 tum. Tenemos un caso tirado. Y güey, pero están tirando como para dentro de la casa, ¿no? ¿Están tirando para dentro de la casa o en la dirección de aquel lado? Están tirando para allá, ¿no? Sí, güey.
Miren. ¿Yo qué? ¿Le salieron los contras o qué? Yo creo que sí. Para allá para la guerrita también encontré como 3 picaguas llenos de cabrones a la verga. Sí. Un cachito lo que pasa en el rancho, no se pone loca la raza. Y muchos tienen miedo de ir a Irak. No, compa, ¿para qué ocupamos ir para allá a Irak? Aquí también hay. Aquí se hace la machaca, también traen a los chicharrones. Bueno, hasta ahí quedamos y ya me guardo porque no me van a tronar a mí también un plomazo accidental ahí.